Talofatu ile nganga whaloalo, ile maluta wee o le Palemene, ile neifo I tai a fau. O le nei, ua maua I tātou le malo le mawhai o na luluina. Ia tātou whawhetai I ai. Tātou te au nai I le tua ma le mingao, ma le matau, ia fia mai o ia. A wafo I o lo tātou watua o le afi, e mamai. E whiriwhiri le loto le tangata o lo nala. Au le li na te whaatonuina le mea, e ui ai o ia. Lau fionga le whonga whetalai o le maota whono Samoa. O te whaatalo whaatu le tūlanga lo ia, a wale pa ia mawalunga o le tātou Palemene. E mai se le whaafonga tāpua I mai a Samoa, I Samoa nei mātu nuu mamao. O pa ia o tia whau, o pa ia tu mau. A wale malai o le whaautu ngā tangi a Samoa na whiri tupe toa ai. Tupu matamali, tupu mai o Samoa. O le malai le nei, o le malai o tofinga ma le tanga mamanu. E sa ili ai ao mai o malo Samoa nei mātai ao. A ta alofa atu ai le nganga whaaloalo, le a fia o le Palemene le nei tai au fau. Io lau fionga le sui Palemia, ministal kapeneta, ministal ngolango. Io lau fionga le teitai o le tuangai, sui teitai, sui mamalu o le naitu o le mota. A mai se foi le paia o Samoa ua poto ua tātou moli mawina I le nei tai au. Le whātautoina o le sui mamalu o sa fata numela lua. O le paia lava lea ua le fia o le paia o le ainga sa tunu mafono. O le paia o le whale o ngā tanifa. Fia mai whaurulunga ma le whasuanga. Tapau tausi ala tai tau lau niu mai tu tangata, ma le nofo tula, ma le mamalu o le ala taua. Pa ia whao le tāpua inga maua wa Samoa I o na tūlanga whalupe. A inga ma la tau tama mo la tau wainga. Leu so ngā tua mua mapule I tuau ma la taua. A inga I le tai ma le waa o fonti. Pa ia o Samoa e tu maua wapa ia whaltala le lei. Mamalu whale atu nuu tainane, mamalu whale malo. E whai tia fo I le nganga whawhtai le tāpua inga maua o tātou uso I le malo sasai. Tutuila mamanua tainane le whainga malo. Ai wau tūlai le ava ma le whalolo tele le nei tai au, e ofo lo fatu ma whatalo fatu. I le toi au whanga poto le tātou Palemene o no tātou porkalame whatatitia. O le fono tanga I le nei fo I masina. O whamalo le tauatai, whamalo le ngā lulue, o whamalo le whita I tunga I le tātou Palemene, a wao tātou whaivalo filima. Na whiri ai tātou e Samoa, tātou teo mai e tautua le atunu. Ai langona foi le nganga whawhetai le nei tai atu matila, o na ua whaatino ai nisi o tō whinga alo ia le tātou whainga malo. Ona o mea ua tūlai mai le savalinga o le nei lima tausanga. E leo tō nā masela ina le nei tai ao, sa whātau tō ina alo ia ai se tasi. O sui o le Palemene e avea ma minista fau o le kapeneta. O le fionga ia honorable tea to alapeatu. Tainane foi le tātou muli mawina le teimile nei, le whātau tō ina. O le fionga ia tu ia pua fuatongi le toa. E avea masui o le Palemene. Le mai ai o le whātinonga o tūla whono, whainga pālota. Ina ua whetua ai muni au le tō whālo na Itumalo. E suia le vaenga whai e tautu ai. O le nei lau whātino le tai au le nei. Ma ua tautino le solo le tō whā ma le whautautanga le Itumalo. O sa whata nu me le lua. Ua mafu ai o na tātou penei le so. O le viinga ma le whamanu e fōi le atua. A wā ana le aila na pule whasoa e a e fua le so.
Te whaleina voi le nganga whawhtai tele le tapo i mai a Samoa. Na ufionga i lea mamalu le malo malau musiofo. Sui o le fono o le sui tofia. Ai nane le ofisa o whamsinonga ma le whamsinsiri. Ma le tafa tolu o le whainga malo a Samoa. O whamalo le ngā lulue, o whamalo fo i le onusai. Au whaiwalawa ia o le Palemene. Ma whaiwa o le malo e pāpā a veloa. Ina ia whaau wau lo tātou walawina mo Samoa. E iai fo i le nei tai ao, na whātau tō i nai, le tātou pule masua tu Sicily. A wā le whaawawina o lea fo i whaalau o le tātou malo. Ia sanga ia e la ia o ai o le tai. O umana whamanuia i le fionga le li minista. O umana whamanuia i le fionga i le li isua tu Sicily. Au le nei tai ao. Mātou whamani atu i lau fionga i le rifai pule. Lau fionga atu ia, pua fotongi le toa, i auru whale mai le fia o lo wari. O lea wa tātou mafuta, ma tātou miritino, ono le tofa, na ae le whautautanga, lautu malo, e te fio mai nei e la lango le whainga malo, a wale tautua ina o Samoa. O mamana, Tanga ia ai o le tai, o le whiau whola le tai au le nei, tātou talitonu le tātou walawina. Ma o le tātou walawina, o le manuia le nā mai le tua. O te whangaina fo i le nei awa noa tāua lau o whionga le whonga whetalai. O te whailoa ia alo ia tuai le whawhonga mai e Samoa, ai mai se leo fia le nei Palemene le nei tai au. To e whetu na inga uma o tō whinga o le kapeneta. Ono tūlanga ua tūlei mai, o manatu ai, tātou te whetuna i muni au, i le me siri na tala whengai, i le nei taimi a uauli ai le se fulu masina, talu o na tūla i le whainga malo. Ono tūlanga fo i whasuia ingo i ungo whamasinonga, o toi whetuna i ai le kapeneta e whapea. O whamaunia mai le aso lus fulu ono, me luafe lus fulu ono, e whailonga lo ia ma le tōwhia o le fionga ia Honorable Muripola ana Rosa Ale Murio e nā te tau aveina le tofi sui Palemia se ia mai a le nei no whainga. Ina ua mai ai le whamau ese o le fionga ia Honorable Tolupe wa au tele pa umurinuku o na semo o na whai unga al whamsinonga. O le so fo i leu tōwhia ai le fionga ia Honorable Te Apeato e vema minister ka peneta na te tau aveina le mtanga luenga le fono o fai tula fono ma le komisina o surfainga. O le so foi ua tōwhia ai le fionga i atu ia pua fotongi le toa e vema sui minister i le mtanga luenga o le fono o fai tula fono ma le komisina o surfainga. O nisi o whetunga ina mtanga luenga whalapo tonga al malo. Mumua. Komisi o ngā luenga al malo pisasi. Le atu inatu le fionga le sui Palemia. Honorable Muripola ana Rosa Ale Murio. O le komiti o le whaatulangana o totongi le malo. O le atau avelea e le fionga le sui Palemia. Honorable Muripola ana Rosa Ale Murio. Tolu. Ulenga o tina imu, ma whaawelawe tupa fosei fesa, le tau veina lea le fionga le minister o soifua maloloina, Honorable Vaoao Salu Olofpo. Wha paputonga o metau whale, Samoa Housing Corporation, la tu inatu le minister o ainga, maanga psotai, Honorable Moifawo Julius Akui. Lima, no whaanga whaapitol toi fuata ino tupulanga talavau, Olo Manu Center. Le atu inatu le fionga le minister o ainga mafsota inga, Honorable Moifawo Julius. Ono, Committee of Scholarship Committee, o le atu inatu le minister o aonga maanga nu, Honorable Aiono Aleki Ekeloma. Fitu, pulengo le whaafoino kasino mata longa whaitupe ese. Gambling Control Authority. La tu inatu le minister pisinisi malaman wi maleipa.
Honourable Fata Ryan Schuster. Dalu, Committee o Petpetinga, TAP, o latu inatu lele Minista o Pisinisi Malamanuia, Maleipa Honourable Fata Ryan Schuster. Matafa yoi fau o la whengai Palemia. Momua, tanga luenga o ngā luenga whilawainga matina SS, MWTI, Lua, Pulenga Suavai, Samoa Water Authority, Tolu, Falapo Tonga Malosi, Tauletise, EPC, Fa, Pulenga Tawafu, Mataulanga, SPA, Lima, Falapo Tonga Tauvao Samoa, Samoa Shipping Corporation, Ono, Pulenga Taufelawainga le Laulialemalietoa, LTA, Fitu, Company Va Samoa, Maripifala, Sa, Palu, Pulenga Leuatea, Airport Authority, Iva, Company Va Lele, El Samoa Waste. Oisim Tafayoi, Balele Savili, Civil Aviation, Fufuanga Mo Pulenga no Fonga Taulanga Puma, Mal Pacific Forum Line, PFL. O Minista Langolango Mo Palemia, o mua Honourable Moefa Julius, Lua le fionga ya vui inga sione inga, tolu to faya tau tu ave se iuli la foitele tai titi valoanga, maleluna fa to faya siata te vui tafu. Minista Langolango, ma le fionga sui Palemia, Honourable Paunga, te ma te vui tala lelei Paunga. Minista Langolango, mo le Minista Ele, ma fuanga whanua, Honourable Fesolai Apulu Tusiupu Tuingamala. Dawa fionga le fonga fetalai. O fetuna inga na le tātou ka peneta. Ua manatu e tatau o na fetunai. Ina ia so o le fau ma ialu i le au tā feloa tā penanga le tātou whainga malo. Se furu nei o masina. Whenga iei pēr le whainga malo, maana whainga whawae, maana fufuanga lualu mau ma polo kalame uma na whaailoa ia Samoa. Le lava e wha solo taulumanga e peio na fufuaina. E leo te nama sela ina fo i le tele o wha fita auli malui tau. O lo whengai ma le tātou whainga malo. E tai sau noa le tai o le sau ninga le tai au le nei. E siri atu le tele o le atua o lo tātou tapuai ma te talo iai. Ma ua suia whawhitauli e a vea malui tau. La ua fionga le whonga whatalai. Sa tātou tau mawai futia ua sola maso walu na nafo iaso sa tātou tau awa me ai tau lumanga o le tātou Palemene. O le whono usu a Samoa. O le tofa saili, ma le tofa tatala, ma le tofa mau. E saili ai le manuia o Samoa nei mātai au. Peitai, vi ia le atua ilo nā lofa malo nā nganelei. Ua mawhai o na tātou toi au whanga poto le nei aso. A vevo le nei awa noa tā ua e whawhai atuai. Tātou suyo sufono ua lewa na tātou le mafuta le suyo sanganga nu me le wha. Vi ia le atua o tātou te taliu mai ua maua lo malosi. Tālo i le atua ia papa veloa tong fitinga, alifo mai. A walo whenga iai mangase ngase o le tino. La ua fionga le fonga fetalai. O te tatu pe le to o ma o te pailata. Le anga e lei seisi maota e whai mawainga Samoa. Au tāpua ia le tātou whono i le nei foi masina. O le tatalo lava whaatau anau i le tua. Ia fo e mailo nā nganga e lima taitai nai de nei Palemene. Tātou te o mai ai le file mua o le tua. Ina ia taui ai whelafo inga o le tātou whainga malanga. I le tu e nā masela ina. O tātou wawa ai lunga o penga ta whailangi le lau whale ai nā. Le fuelo ulu ma le lau meto li a savili. Lau a whianga le whonga whetalai ma le tapua i mai a Samoa. E le ai sa tātou mea e mau ai. A le maota le nei. O le maota le nei e wha manusina ai le tō wha Samoa. Ta tala ia o wafa, ma tātou tala noa, whātai tai o le tunu. Ina ia manuia Samoa nei mātai au. Le mātou te talo, alo whangia le atua,
le tātou whono tanga fo i le nei masina. E pa ia ma le mamalu maulunga au whainga luenga le malo, whaurulunga mtanga luenga, whala popitonga mai tūtino umo le malo, ua wha malo le ngā lue, o wha malo le onusai. O tau whaivalo filima, o tau ngā luenga, ma lo tau tautinga, e le aise iata o le rafu e malingi fua. Mai tau ia le tua, le tau tua e whai ma le wha maoni. O le mātou te talo le nei tai au, lau whionga le whangaftalai, sana ia e ai o le tai, au wā le wha moe moe. Le tāpo e mai a Samoa, i Samoa nei mātunu i mao, Samoa e le atunu pele. Pa ia lava ua inga ma tapa au, ma whaleu polu o tofinga. A ingo tupu, a ingo nofo, a ingo papa, ma inga te whai wha. Tai nane a inga na ili iti ala malama, na e mo ala malama i saua e suruia Samoa. I le ao le malama. O manu na, i lautau tāpo e mai. A o alo le Palemene i ona whaivalo filima. Ina ia maua ni aio ia, au wā lau tāpo inga mamana. Ina ia maua se manuia o Samoa, nei matupulanga o lalava o whai mai mo le rumanai. Ia manuia tele, ni whasau ngā Samoa tāpo i mai, manuia lau a whionga le whangaftalai ma le Palemene o Samoa, e mai se Samoa poto i le so, soifua mai manuia. Ua whamalo sau noe lau whionga i teitai malo, lau whionga i Palemia. Ia ua whonga maua le maota e alfa whonga sa moro o tāpua i mai. Ia e tusa foi o whesuia inga, o tiu te tau ave alo au waa le ka peneta. Ia mai manatu na fua, ia o whesuia inga lava ina ia maua le vi inga o le tua war tau tua ina o malo, whamalo, wha taita pena lau whionga i teitai o malo.